Keldiń ba? Awa. Keshe kóplew ketip qaptı. Awa. Telefon menen aqshamdı joytıp aldım. Sonda mennen gúmanlanıp atsań ba, Timur? Yaq-aw, jora, sennen gúmanlanıp ne qılaman? Sen qasımda boldıń, túsip qalǵan shıǵar, kórgen shıǵarsań ba dep edim. Timur, keshe onsız-aq táwir-aq apardıń da. Qosh, kafege barıp kór, basqa balalardan sorap kór. Jora, telefondı kreditke alıp edim. Al aqshanı bolsa, jumıs islep, kontraktıma tóleymen be dep edim. Men asıǵıp turman, kete bereyin. Kafege barıp kór. Tawılıp qalar, может. Eh, eki kúnnen beri telefonımdı taba almay atırman. Qay jerde túsip qaldı eken-áy? Ya birew alǵan bolıwı múmkin be? Qay jerde, qay jerde? Joq bolıńlar. Ne islep atırsız? Ya? Ózińizdiń jorańızǵa da sonday zat qılasız ba? Jora. Sóyleme! Sen birinshi... Joq bol! Jora, sen adasıp atırsań. Ne qılıp atırsań? Ne boldı? Jora! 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 Jora, kózińdi ash! Jora, sóylese, Jora! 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 Jorajan, óziń keldiń ba? Telefonım. Jora, sen adasıp atırsań. Ne qılıp atırsań?